Sama istri berdua-duaan. Ya, luar biasa. Ini bagaimana? Pak Haji, ambil mandan menyenang ya, Pak, Pak, ya aja. Ini drama gong apa? Drama gong terus yang udah balik kan. Apa maksudnya? Kameramen teka, saya kabur. Pak, ya, turun nih, Pak. Masih jauh. Lagi ini, anu, pada story. Ini bulan madu. Ini JK, itu nama Amin itu dah. Kita sudah nyampe ring Pura Agung Gumuk Kancil ring Jawa Timur. Lagi diawali penglukatan. Ya, Dik. Oh, Dik. Dah bener dah, Kakek. Si Prapta sampun niki ring napi, Gunung Kancil kan? Gumuk Kancil. Gumuk Kancil. Nggih, titiang tangkil niki. Aja ngajak segar. Ya. Panjang. Nggih. Fotografer nih, Jo, ya. Désa Adat Jero Kuta Batubulan. Nggih. Iya. Ini yang ditata kemarin, ini yang masih belum di kolam. Pasang. Kancil. Ya, karena datang dari Bali. Kita kan dari pagi di sini belum dapat mandi, sekarang mandi. Tahan dingin, Bang. Oh. Nah, itu tahan dingin. Oh, itu tuh artinya. Nah, bilang kita cuci, jadi HP ini dicuci banyak. Nih. Sana, sana, sana. Pun, pun ikut, pun ikut. Tuh kan. Ya. tuh. Punya anak kunci. Oke. Yang dua. Lu, lu. Yang, ya. Mana? Yang kene apa? Wéh, demen ya, jak manjus. Berendam, bukan menyelam, berendam. Sing, paman si Duri, paman. Ya, dari kiri ke kanan. Ayo, ayo. Nah, bene, nah, bene. Oh, bene. Berendam paling jahat. Yuk. Om Santi, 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 Om. B besik, taler besik gitu. Oh, gitu. Oh, enggak. B mana? Ini ngajang, ngajang. Masih malu dah. Oke. Nah, dah, dah, dah. Ambil, ambil, ambil. Iya. Kan ada ya dingin. Saya ngenah di kamera apa? Sing saya ngenah di kamera. Bu terus ngenah di sing di. Ya, selamat makan. Yang banyak Selamat pagi, makannya. Selamat makan. Ada sup, ada Nah, spaghetti nih, Li. Apa ini? Spaghetti. Oh, tahu, tempe. Ayam. Ini spaghetti. Ini sayur sawi kembang. Cai kurang lebih sama nasi. Sayur, mie. Padahal Nyoman ya sing apa, mereka itu sing makan. Ah, sing apa? Ini. Eh, saya jangan dulu. Belum mandi ya? Mandi aja. Udah, mandi udah. Pemain Anggar yang unggul. Kadék kok jak renang, sing nyak renang, Kadék. Belum renang, Ban. Berapa nakon ketapan, Bro? Udah bisa dipakai nih, udah ready nih. Nah, itu. Ini makan. Nyoman tuh mana? Anu, San, video call. Oke. Oke. Nah, lu aja selimut demi biasa. Mari, ngajak-ngajak. Apa lagi? Ayo, kita makan bersama. Lihat sendiri ya. Pasti mau. Ya. Sing tawang ditu ada kopi, malah tuni kan ngopi udah ni, jani ngopi, suud makan. Ini uman kopi tengah uang. Kopi saset tuh. Yang ini besaran nih. Besar. Sama, Pak. Tapi ukurannya yang besaran apa? Ini tamu saya sedang milih-milih. Paling besar, Pak, nomor 2. Daripada kecil sama, kalau kena gede, suka pesek lagi. Ini besar, besar untuk dewasa, Pak. Enggak, anak-anak, tapi yang Bapak Ibu bisa ganti dulu ya, ganti pakai, ya, pakai baju bebas ya. Kemudian kita ke petik apel ya. Setelah itu kita makan siang. Oke, ada madai. Gede, gede. Ada nih. Pijit itu. Maaf kalau naik patma. Anak lanang, bedik mbokné. Dan. Ada getah pada semangat semuanya. Ada itu ya? Yang jelas ya, kau sing bakat mesekan sing ada. Sekitaran itu. No, no, orang. Ada berkendara satu sejuta. Satu sejuta. Sekitaran. Wih, ini menék di dah putu jani dah wikan kan. Kapan paican siné Paduka Betara dumugi sida nyaksak kahanan lara, kahanan punika sané kabaos, sané kabaos. Kadang nak kelaparan rakyat tadi gini. Ya. Apa to enak cénlok, enak apa, apa to enak to? Enak, enak, enak. Masam kena merah, coba lalu lah nek sini. Bawang masam. Wih, tabiol wong né tuh. Nyang né masam, ija ada yéh. Ada di dia keran-keran itu misi keran ada apa yéh jadi hidup pakai. Nyang lo né masam-masam. Ini nak apa nih? Ya. Ada deh, ada deh, nanti tangan ada ini deh. Ada buahnya, ada deh. Coba né barak to, Kék. Baik, kilo kaki. Hah? Masam né barak, masam. Masam, beman. Masam. Dija umah? Itu ada ya tuh. Mana? Kaki merah masam. Petik-petik buah apel. Buah apel yang masam-masam. Petik-petik buah asam. Buah asam. Buah apel. Né gadang lé né. Ya, né gadang. Né gadang lé jani. Lah ada né gadang, makejang kéné, Dén. Ya, beten, beten. Né gadang kéné. Sampai pojokan, sampai pojokan. Ya, itu kan hijau. Sama juga. Né gadang né. Boleh, cuman masam. Ini barak masam nih. Ya, nyoba lah, jangan ini udah. Nah, jangan coba nih, apa? Berak nih, Bu. Selaé koné, di selaé koné, montor 5 kilo. Sing pila, no? Tabia, tabia, petik. Niki kebun apel Batubulan niki nggih. Batubulan niki Pak Yan Sarmo petaniné niki nyén. Rabuk nih dia numbas di anu, di Simantri niki numbas rabuk nih. Ya, Pak Yan Sarmo, Pak. Pupuk organik niki, Pak. Nggih. Oh, organik. Murni organik. Mula apel lekadné ketan. Enak niki. Oh, niki Nyoman Tegal Jaya ngelah masih kebun cuma 1 hektar iki. Nggih, tinggal metik manten. Gratis, gratis. Oh, Nanu sih, Yan. Yan Sarmo kena Nanu, Yan. Eh, cukong ni berarti Pak Yan Sarmo nih, Nyang. Ya, tandu adu ya, Mas. Ora ada artis ibu kota tuun cén deh. Apa? Si artis ibu kota ora tuun ké. Kota apa? Memang orang yang mendarat ya. Oh, kan. Atau artis ibu kota pesu Pak Dé tuun, Pak Dé tuun. Oh, berkirim ora? Berkirim. Ya, iya, sing ya. Dia alih gitu, Bang, dah hutan tu, nah. Oh, gitu. Wah. Kira ada demen. Dia berarti jauh sing nih ya, artis ya. Aduh, ya, uyah seru di sini ya. Apa tuh ya seru? Aduh. Pak Dé terus. Nah, yuk, nah, yuk, man, jani ké mutu, yuk, manis sing man mutu, ben, yuk. Mana, mana apa, yuk, ngempu, ngempu, ya, oke. Nggih. Ngempu bapak. Man. Oh, man, apel, man? Sudah. Sudah banyak. Dia. Yuk. Wah, enaknya. Kupu-kupu itu bandingkan dengan sarang, ya, dengan sampah. Weh, nah, suka dia. Mana nih? Dia emo. Mana ya? Apa nih yang set? Yuk, apa nih? Mau gadok ngikut apa? Lemo. Lemo, lemo. Pak, ini ke tengah lah, itu dalam entar. Minta dua, minta izin sama ini. Ten pepes nika ka anu, palem. Palem anu, pinang udang. Alih telah-telahné koné sing juari, orang lu nyemak nasi lek. Hah? Kalau sing ada ngenah gitu. Makan aja. Coba urul lagas ngorang meniang cucunné baju. Oh, duur baju anak-anak. Dépa kan sing baju anak-anak ya. Iya, sing ada nyemak telepon ya di. Pribadi kan langsung. Kantin kejujuran mang ya. Coba deh. Yang kejujuran kayaknya. Yang itu ya, ya. Nambah, nambah. Anu. Eh, belum tiang. Yé. Kéngkén niki. Terus, mana nih? Itu betul. Bong. Ijo ya sing menék-menék kan. Bulan madu, bulan madu. Coba én hari én beramé ya bidang sing kan desa tali. Mana? Ayo. Keren. Kita berada di ketinggian. Sing dengar-dengar. Kemudian, kemudian. Yé, gedé ja ujané. Hah? Gedé ja ujané. Banyak di muncul ini. Ini belajar aku. Ini teguh aja tuh. Tapi misi pengantung tuh. Isi sih, kenyal banget. Ada sing menjalan-menjalan. Hah? Pak. Haji Ide ya? Tadi ya? Sing dot nawang dia main, main dot dot nang kéné. Ki, Kanci. Harus setali, Kanci. Setali, Kanci. Niki, niki. Kan di jero, di jero mancing nih, kéné ji setali. Ajang pun bedur nih. Nya pada nyesal kan di jero nya, nek apa sing man gitu nya. Eh, gua kan betean bingung nah. Buka aja, Kak. Ada pangkok kan? Aing. Pegangin, pegangin. Untung satu kali. Oh, iya, boleh aja. Baru kan medor, baru berpikir tadi kan arang. Kadena man pang peno udah. Agak tutup tuh. Kita berada di Selekta, sudah dapat naik halilintar Dengan bayar 10.000. Nanti cucu-cucu kakek mau kakek ajak pakai Innova. Ada yang saja. Bo maan lincah kok ilang nyap bagian. Ngal hujan tuh, kok ini perahu tuh kok perahu wood gitu. Maan kau kéné? Hah? Roller coaster tuh. Hah? Ini buka ya, tutup. Lalu masalah tuh nek ngomong-ngomong ilang tuh, pegang banget.